Dwi'n hoffi redeg oherwydd dwi jyst yn gallu... Ti'n gallu neud o heb feddwl am beth ti'n neud rhan amser. Chi jyst yn gallu fynd a ydych chi jyst yn gallu feddwl am unrhyw beth ydych chi moyn pryd ydych chi mas na. Felly mae fath fel cyfarfod Grynwr. Cyfiawnder yw un o egwyddorion neu dystiolaethau'r crynwyr, ac mae'n dylanwadu ar weithgaredd crynwr yn y gymdeithas. Mae cyfiawnder yn bwysig i mi oherwydd dwi'n credu dylai pawb cael y cyfle i ddangos beth alla nhw ei wneud i'r byd. Ac oherwydd hyn, dwi'n gwneud gwaith efo'r prosiect laptop, efo'r grŵp dysbrexi ar Fro. Mae dysbrexia a dyslexia yn cyflwrau niwrolegol sy'n fedru effeithio ar dysgiliau ysgrifennu a weithiau ddarllen hefyd. Mae hyn yn fedru wneud o'n anodd i ysgrifennu pethau yn yr ysgol neu yn y safle waith. So I'll give you the password a little later on. And... Alright, so here you've just got Word, Excel, PowerPoint, things you'll need for school. And then this is quite interesting, it's your typing tutor. It'll help you speed up when you're at school, which is important if you're going to be using this to take notes. Mae cael gwyniadau i cymryd nodiadau neu ysgrifennu prosiectau neu gwaith catre yn wir yn gallu helpu nhw i cyrraedd eu potensial nhw. Oherwydd dwi wedi bod yn Grynwr am mor hir nawr, sa'n wybod sut fyddwn ni'n ymateb i'r byd os baswn ni ddim nawr.